Mi amor, vamos a hacer... Ay, mi amor, no se dice así. Se dice vamos a lavar. Mi amor, vamos a lavar, es que estoy que me lavo. La lavadora está dañada. Mi amor, vamos a lavar. Mi amor, la lavadora sigue dañada. Mi amor, vamos a lavar. La lavadora ya se compuso. Ay, ya es muy tarde. Yo ya lavé a mano, pues.